Da·alo chinga Chief Minister Chamber-oni ong·kataha. Dakeming chingni non-violent movement chinga sal 14 okumu chakachim. Uni ja·man chinga tom·tomen ka·angengachim. Uni gisepo saoba saoba social media-o ong·ai ong·ja dake gatataha. Chinga mitam NGO-rangko napna on·jaenganakon. Uani ja·man da·o re·ange tom·tomatna mora, darangba tom·tomjaenga. Chingade indake kajia golmal ka·e dakgrike ka·gipako kusi ong·ja, aro chinga non-violent way-o ka·engachim. Ian dakede an·chingde solution-an re·bajawa. Da·o ia a·palchi chimonge donggipa manderangko ma·sija. Banoni mikron gitchak gitchak dakpilemina. Da·o chair-rang goenga, maiba ka·enga. Da·ode ia an·chingni kakket name nama bewalo ka·gipakon da·ode nosto ka·nasa re·bagipa ong·engaha. Chingni kattarangko ra·jaengjok. Da·o chingni okumu chakanide sana okumu chakengachim. Da·o ia mai dakgipa bilrang re·baemingna, ian la·benma, ian la·benma inerang aganenga. Da·o chinga security-na mangmang problem ong·jok, ia manderangko ma·sija. Da·o ia manderang banoni gitik dake ba indakpile violent ong·enga. Iade an·chingni, chingni hunger strike-ko a·songna jatna, da·o winter capital-na dakgrikaniko stall ka·na, bondol ka·na, nosto ka·na re·bagiparangsan ong·a ineminade chanchiengjok. Da·o chinga iano da·o donggipa chinga AYF-niba re·baha, da·o AYF-nikode nikjajok. Da·o iano AIGU-ba donga, Mothers Union, ia ma·giparangoniba re·baha, NTDC New Tura Development Committee-rangniba, senior citizen-rangba re·baha. Da·o chinga iano sak 14, 15 bate representative-rang donga. UGPF-ni member-ba donga, GHMC-ni sakgittam sakbri donga. So it's a open discussion ong·a. Dakemna result-ba chinga bilongen name chinga golpo ka·aha. Golpo ka·emna dingtang dingtang neng·nikanirangkoba ka·jok. Ka·ani gisepon biaba positive response-kode on·enga. Da·o August-o maina Chief Minister-de saksan decide ka·ja. Secretariat-rang donga. Government level-oni cabinet-rang baksa, secretariat level-ni manderang baksa, bisongba aro somai nanga. Aro iade pangnan any government talk-o, Chief Minister talk-o, da·o grongjok, da·oan positive result ong·gen ine ong·ja. Da·ode chingan kenpilengjok, ia inde dakode chinga maina hunger strike ka·anggen, an·tangni janggina kenpilemina, da·o ia inde dakgipa jerangan sal 14-o da mikkang nikgijagipa manderang da·o re·baemingna ia indake golmal ka·enga. Unode chinga sana okumu chakbo, chinga an·tangni janggina da·o kenna nangode. Ia indake disturb ka·ode chingni kattarangkoba ra·jaode. Sal 14-o ia manderangko nikja. Da·o iarang re·baemingna indake halla ka·enga. Angko sandienga da·si tom·tomkan aganoba katta ra·ja iarang. Ia inde dakode mai dake jatna dakgriken. Jean dakgrikenga ukon da·o tole tolemingna napchipe dongengana, ua napangjokna da·o talk ka·miting mangmangkon talk ka·na on·ja. Tom·tome mangmang golpona on·ja. Mai dakgipa bilrang. Chinga iano dingtangmancha somaiko man·aha, Chief Minister golpona. Anga saksan ong·ja. AAYF-ni donga. AIGU-ni donga. Da·o be·enni ning·ani ia ma·gipa pagiparang donga, mondolini manderang donga. Da·o iani gisepo bisongara maina tom·tome ka·na mangba support ka·na sikja. Ia da·al chingni non-violent movement-nide, iade mamung meaning ong·jagjok. Da·o iano halla ka·e golmal ka·e dongenga a·palo, chair-rang goenga, maiba dakenga. Anga an·chingni jatni ma·a-parang, ripengskarang, ka·sapae an·chingde jen iano dongenga. Iarang disperse ka·china, CM tom·tome re·angchina. An·ching okumu chakaniko ka·angkuaigen. Indiba biaba ukoba allow-ba ka·enga. Bia legally-ba dontongbo-niba draja. Aro biaba aganenga, hai an·ching next meeting ka·na. Na·simangni namnikao, public namnikao. Shillongo ka·genma, Circuit House-o ka·genma. Bia option on·enga. Da·o uani gisepo da·o chinga je nangrimgipa dolrang donga, uarang apsan chanchirime, public-rang chanchirime, da·o golpotaina man·gen. Iade one step ong·ja. Da·o ukosan anga aganna sika, mol·molna sika, an·ching an·chipari nikagri, iano golmal ka·agri, ka·sapae na·simang ia Chief Minister-ko re·angpana on·chengbo. Chingaba ong·katna nanga, mo, chingaba, chinga chingkon kenjaode, chingkon kenatna re·baode, na·simangna chinga kakket ong·emna dakgrikgiparang chingaba ma·sija ia manderangko, mai daknan mai miksongaiba, sorkariko golmal ka·nama, chingko maiba ka·emna jingjengatnanma. So, da·o ia problem da·o gitik gitak ong·aha. Una bilongen duk ong·a. Ian dakode chinga meke hunger strike-koba ka·angkugen. A·chik jat ma·sichakjaode, ia ka·o nangararachiba ong·ja. Lekkani kamrang donga. Da·o lekkani cha Prime Minister-na lekka tarienga, Governor-na lekka tarienga. CM-ba bini neng·nikanirangko aganjok. Iarangkoba chinga jinmam golpona sikachim. Da·o ia environment ong·jaenga, conducive environment ong·jaenga. Da·o kosakchi, a·palchi halla ka·e dongtokenga. Da·si re·angon katta mikron gitchak gitchak dakgipa manderarasa. Uarangko nikan nikja. Da·o donggipa manderang darangba nikja manderangko. Sal 13-o re·baba dongja, da·o gitik gitak indakpile mande re·baemna halla ka·enga. Una jatni leader-rangko hai an·ching violence-o re·jana. Ia gate-oni, ia pandal sambarangoni na·simang disperse ka·e, an·ching ka·sine golpotaina man·gen. Ka·sapae da·alde ian dike dakpanabe, chingni okkumung chakani ong·gramaina ong·ainok. Dakode gipinrang NGO-rang bandh ka·e, call ka·e, ka·anisa ong·aigen. Ia non-violent-ni ortode mane dakgrika, su·grika gri ka·saanio chingni okkumung chake bi·anisa ong·a. Una ino violence-ko dakgija, kajiako dakgija. Saobasa mela pruemina angkoba ong·gija kattao da·o galemingna, andake gitik gitak da·o okkumung chakakon dontongkuja. Da·osa golpona napaha. So it's ia ugly face-ko nikenga da·o, ia Garo Hills-o. Ia dukni katta. Ma·aparang, ka·sapae, an·chingni ripengskarang, ka·sapae ianoni jitpachina angni mol·molani. Na·simangko pilakkon mitela. Iano chimongjachina, iano golmal ong·enga, iano halla ka·enga, ian nama ong·ja. An·ching tom·tome kam ka·nasa am·enga, da·o baditaba jana program donga, chinga bilsi gimikna program donga. Ia gimik ian dike golmal ka·ode, chinga meke ka·angkugen. Uasa kattade.